Continuamos con más información del mundo de los espectáculos. El actor Will Smith es el primer actor, el primer famoso de Hollywood que acude precisamente a un maratón ahí a la ciudad de La Habana, allá en Cuba. ¿Quieren saber exactamente qué les preparamos en torno a este carrusel de los espectáculos? ¡Chequen esto! Hoy en el carrusel de los espectáculos, Thalía y Paulina Rubio, las archirrivales del pop mexicano, se reencontraron en Los Ángeles, California, durante el evento musical denominado Las que Mandan. El concierto tenía como objetivo homenajear a las mujeres más influyentes de la música. En el recital realizado en el escenario del The Forum, también participaron Paquita la del Barrio, Gloria Trevi, Nati Natasha, Yuridia y el Mariachi Divas. Will Smith se convirtió en el primer famoso en correr el maratón Maravana en Cuba. El actor hollywoodense, quien 3 días antes cantó con Marc Anthony y Bad Bunny en los Grammy Latinos, corrió la mitad de la carrera, aproximadamente unos 21 kilómetros. You know, the energy is ridiculous in this place. Me encanta Cuba. Aunque Warner Bros. Tenía la expectativa de que la cinta Los Crímenes de Grindelwald fuera de las más taquilleras del último trimestre del 2018, sucedió todo lo contrario, pues según cifras, solo logró recaudar $62 millones en sus primeros 3 días. Según versiones, aseguran que la presencia de Johnny Depp no fue del agrado tanto del público como de parte de algunos actores y actrices de la cinta, lo que pudo contribuir al fracaso de la misma. El productor de moda Pedro Montiel reveló cuál fue el motivo por el cual Gloria Trevi tuvo que cancelar la presentación de su línea de ropa y calzado en la Ciudad de México, misma que ahora tendrá que llevarse a cabo en Tijuana, Baja California, debido a que la cantante ya no pudo salir de Estados Unidos. Lamentablemente la agencia de Gloria nos canceló el evento 2 días antes del evento de que sucediera. Por cuestiones, supuestamente nos dijeron de que ella no podía entrar a México, tenía problemas con la visa. 21 Noticias, Berenice Ortiz.